Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑм студире Ирина Николаева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юнашар яла кунне каллӗ-маллӗ ултӑ ҫухрӑм утасран Муркаш районӗнчи нумай ачаллӑ ҫемье валли садикре талӑкӗпе ӗҫлекен ушкӑн йӗркеленӗ. Вунӑ ҫул сывлӑх хуралӗнче федераци травматологи центрӗ уҫӑлнине савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура паллӑ турӗҫ. Ҫӗнтерӳ вальсне йыхравлаҫҫӗ Шупашкарта ҫу уйӑхӗнче пулакан акцие хатӗрленеҫҫӗ. Политика тата мода Чӑваш тӗррин музейӗнче тӗрлӗ вӑхӑтри тумтир куравӗ уҫӑлчӗ. Раҫҫей Ӗҫлев министерстви ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен социаллӑ пенсисене 2% ӳстерме сӗнет. Ҫакӑн пирки калакан хушӑва ҫӗршыв правительстви хатӗрленӗ. Ку улшӑну сусӑр ачасене, ачаран пӗрремӗш ушкӑнри инвалидсене, ҫавӑн пекех ҫар ҫыннисемпе вӗсен тӑлӑха юлнӑ ҫемйисене пырса тивет. Документпа килӗшӳллӗн социаллӑ пенси вӑтамран 182 тенкӗ ӳсӗ. 9260 тенкӗпе танлашӗ. Хальхи саккунпа килӗшӳллӗн ку тӳлеве пенсионера пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫине шута илсе палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӑл унчченхипе танлаштарсан 2% ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтрах инфляци 4% ытла пулнӑ. Пенсисене индексацилеме ҫӗршыв хыснинчен ҫулталӑк вӗҫӗччен 7 миллиард тенкӗ тӑккалама тивӗ. Садике кайса килме Муркаш районӗнчи Наталья Орловӑн тӑватӑ пӗчӗк хӗрӗпе кашни кун тепӗр яла каллӗ-маллӗ ултӑ ҫухрӑм утмалла. Ҫав ҫулпах шкул автобусӗ те ҫӳрет, анчах унӑн йышлӑ ҫемьене лартма юрамасть. Ҫӗршыври хӑш-пӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче Орловсен нуши ҫинчен пӗлтерсен лару-тӑру улшӑннӑ. Вырӑнти чиновниксем садикре ачасене талӑкӗпе хӑварма май паракан ушкӑн йӗркеленӗ. Ялтанах садике ҫити ҫапла канлӗ ларса килесси ҫинчен ӗмӗтленнӗ пилӗк ача амӑшӗ Наталья Орлова. Пӗлтӗрхи утӑ уйӑхӗнчен унӑн харӑсах тӑватӑ хӗрӗ Юнкӑри садике ҫӳреме пуҫланӑ. Аслисене леҫнӗ хушӑра кӗҫӗннине, ҫулталӑкри ывӑлне, чылай сехетлӗхе ватӑ хуняшшӗпе хӑварма тивнӗ. Урӑх тӑрӑхсене шапаша ҫӳрекен мӑшӑрӗ таврӑнсан ҫеҫ кӑшт ҫӑмӑлрах. Садике Орловсем пӗрремӗш май выҫҫӑлккинчен килеҫҫӗ. Ку таранччен чылай чухне ҫурана хутма тивнӗ. Вера, Аня, Люба утнӑ вӗсем, Софийӑна сунаскапа лартса кайнӑ. Ачасем тем пек йывӑрланав, вӗсене те чупма утма ҫӑмӑлах мар. Кам ларать, кам лартмасть. Унашкал та пулса, ну, ытларах утса. Маршрут Юнга Моргауши «Газель» ҫӳреме пӑрахнӑ хыҫҫӑн йывӑрланса кайрӗ. Малтан «Газельпе» чӑнах кӗрсе тухатчӗ вӑл, кунта та выселок Первомай, ҫавӑн пекех Ҫармӑскасси ялне кӗрсе тухатчӗ, ҫавӑн пек семесен лартса каятчӗ, каҫ енӗпе ишсе хӑваратчӗ. Кайран маршрут питне пирки, унӑн срок ҫак контракта тухнӑ пирки никам та конкурса участвовать районта. Вара предприниматель Никитин хӑй добровольно тенӗ пирки тытӑнчӗ юнка ҫӳремешкӗн икӗ кунне. Маршруткӑпа каяс тесен Орловсен малтан кирек мӗнле ҫанталӑкра та Мӑҫҫиччӗ трасса патне утмалла. Унтан машин йышлӑ чупакан аслӑ ҫула кипе чарӑнӑва ҫитмелле. Каҫ кӳлӗм автобус ҫав тӗлте хантарса хӑварать. Ҫапла майпа тӑватӑ пӗчӗк хӗрачан кунне ултӑ ҫухрӑм ытла кайма тивет. Вӗсене килсе илекен амӑшӗн унтан та ытларах. Ҫав ҫулпах шкул автобусӗ те ҫӳрет, анчах саккунпа килӗшӳллӗн унӑн садик ачисене турттарма юрамасть, ӑнлантараҫҫӗ вырӑнти чиновниксем. Санитарный правила нормы те пӗр унта та ҫирӗплетсе хӑварнӑ ача садне кашни ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен ачисене килсе памалли пирки каланӑ, ҫирӗплетсе хӑварнӑ. Шкул ҫулне ҫитмен ачисем тата ашшӗ-амӑшсем вӗсем паллах ӗнтӗ ача сачӗн участникӗсем тесе калатпӑр ӗнтӗ. Шкул автобусӗ вӑл шкул ҫумне ҫирӗплетсе хӑварнӑскер, кам ответлӑх илет, ҫавна та палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ. Ҫемье ача сачӗ йӗркелени Орловсен нушине татса пама пултарӗччӗ, анчах чиновниксем амӑшӗн ятарлӑ пӗлӳ тата ҫуртӗнчи майсем ҫуккине палӑртаҫҫӗ. Ял ҫыннисенчен те никам та килӗнче ача сачӗ уҫма кӑмӑл туман. Ҫавӑнпа Юнкӑри садикре ачана талӑкӗпе хӑварма май паракан ушкӑн йӗркеленӗ. Тунти кунтан пуҫласа эрне кунччен пӗчӗккисем кунта киле каймасӑр пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене пӑхма тепӗр кӗҫӗн воспитательпе ӑна пулӑшакана ӗҫе илнӗ. Вырӑнсем пурне валли те ҫителӗклӗ, кашни ачан хӑйӗн вырӑнӗ. Вӗсене валли ятарлӑ меню те пӑхса хӑварнӑ. Каҫпа улттӑра, тепре саккӑрта вӗсене Тепӗр апат ҫитереҫҫӗ. Ҫул ҫинче нушаланиччен ачисем ӑшӑра пӗрле пулни пӗлтерӗшлӗрех, тет Наталья Орлова. Район администрацийӗнче вӗсене эрне пуҫламӑшӗнче садике килме, эрнекун килӗсене ҫитме тинех ятарлӑ транспорт уйӑрса панӑ. Орловсен тӑватӑ хӗрӗсӗр пуҫне тепӗр 5 ача ашшӗ-амӑшӗ те тӗпренчӗкӗсене талӑкӗпех хӑварма май паракан ушкӑна яма йышӑннӑ. Муркаш районӗнче ку ҫакнашкал пӗрремӗш ушкӑн мар. Малтанхи 10 ҫул ытла ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов, Альберт Ильин. Республикӑра кӑҫал хура ҫӑкӑрпа кулач ҫӑнӑх хакӗ ӳснӗ. Ҫак сӑлтавпа Чӑваш Ен пуҫлӑхӗ Шупашкарти пӗр ҫӑкӑр заводӗнче пулса унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Алпа пӗр пек пулмасть-ши? Ҫук. Ҫук. Ҫӑкӑр завочӗн пуҫлӑхӗ хӑйӗн ӗҫне мӗн таран юратни сассипе сӑмахӗнчен кӑна мар, кӑмакана кӗме хатӗрленекен сушка ҫине мӗнле пӑхнинчен те паллӑ. Вӑл нумай ҫул ӗҫлесе темле чӑрмава та парӑнтарнӑ пуль, анчах яланах йывӑрлӑхран тухма меслетне тупнӑ. Ҫак цехра талӑкра 8 тонна клендер пиҫет. Ку пӗлтӗрхинчен 52 тонна ытларах. Ҫӑкӑр цехӗнче вара урӑхларах лару-тӑру. Ку уйӑхра кунта харӑсах 3 тӗрлӗ ҫӑкӑр хакне хӑпартма тивнӗ. Елена Бадаева пӗлтернӗ тӑрӑх, туянакан сахалланнӑран суту-илӳ тӑкаклӑ. Малтан Чувашхлебопродукт предприятирен тырӑ 5 е 6-7 тенкӗпе туяннӑ пулсан, халь ун хакӗ самаях ӳснӗ. Паянхи кун ҫӑкӑр пӗҫермелли 3-мӗш класлӑ пӗр тонна тулла 13 500 тенкӗпе илме тивет. Ял хуҫалӑх министерстви кӑна чикӗ леш енне сутасси ӳснипе ҫыхӑнтарать. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Енре Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи йӳнӗ ҫӑкӑр. Республикӑра ун хакӗ ан ӳстӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Михаил Васильевич Игнатьев йышӑнӑвӗпе, ун хушӑвӗпе те пӗр ӗнтӗ ҫак хаксем хӑпарса ан кайччӑр тесен пирӗн республика хыснирен Чувашхлебопродукт илнӗ кредитсен проценчӗсене субсидировать тума тепӗр ӗнтӗ каялла тавӑрса памашкӑн. Вӗсем паянхи кун 9,5 процент ҫулталӑкне илӗҫ пулсан кредитсем вӗсене 5 процентне патшалӑх каялла тавӑрса парать. Ҫак мерӑсене ӗнтӗ тепре каласа хӑварап, ҫӑкӑр хакӗ ҫак полкӑсем ҫинче тек ан хаклантӑр тесе йышӑннӑ паянхи кун. Паллӑ ӗнтӗ, тырӑ акса пыракан ыраш туллине тивӗҫлӗ хакпа сутасшӑн. Лавккана пыракан ҫӑкӑра йӳнӗрехпе туянасшӑн. Коммерци организацийӗсене республика хыснинчен укҫа-тенкӗпе пулӑшма май ҫук. Анчах ҫакна промышленноҫа аталантаракан фонд урлӑ тума пулать-мӗн. Туянакана вара республика пуҫлӑхӗ ыраш ҫӑкӑрӗ илме сӗнет. Тӑван ҫӗр кӑна пирӗн организма юрӑхлӑ, усӑллӑ ҫимӗҫ ӳстерме пултарать. Асатте-асанне авалтан мӗнпе тӑранса пурӑннӑ, ҫавна ҫиме тӑрӑшмалла, терӗ Михаил Игнатьев. Пирӗн ҫемьере те хура ҫӑкӑра юратаҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫӑкӑрта организма кирлӗ микроэлементсем питӗ нумай тесе каласшӑн. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, ҫӑкӑртан асли пулмалла мар тенӗ, пире ӑна вӗрентнӗ, вӑл питӗ ытарлӑ, лайӑх, вӑйлӑ ваттисен сӑмахӗ тесе каласшӑн. Паянхи ачасене те ҫав сӑмахсемпе каласа вӗрентме юрать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫӑкӑр вӑл паянхи куна чӑнахах та пирӗн чӑваш халӑх пуянлӑхӗ тесе каласшӑн. Паянхи кун чи паха шурӑ ҫӑнӑх 18 тенкӗ те 40 пус. Ял хуҫалӑх министерстви каланӑ тӑрӑх, республикӑра тырӑ хакӗ ӳсмесен ҫӑкӑр та хакланмӗ. Сергей Артамонов каланӑ тӑрӑх, ытти регионсене шурӑ ҫӑнӑха 20 тенкӗлле ӑсатаҫҫӗ. Ҫакӑ вара хальлӗхе ҫӑкӑр хакне ҫавӑн пекех хӑварма май парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Оксана Замятина, Вадим Владимиров. Федераци травматологи центрӗ хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Унта 10 ҫул шӑмӑ чирӗсене сиплеҫҫӗ. Операцисен 70% эндопротезированипе ҫыхӑннӑ. Уява тухтӑрсем оперӑпа балет театрне пухӑнчӗҫ. Ҫак кадрсене 10 ҫул каялла ӳкернӗ. Унта центрӑн пӗрремӗш ӗҫ кунне сӑнланӑ. Хирургсем пӗҫӗ шӑммине улӑштараҫҫӗ. Ун чухне кунта 10, халӗ 50 ытла регионтан тата чикӗ леш енчен сипленме килеҫҫӗ. Тухтӑрсем операцисене ҫӳллӗ шайра тӑваҫҫӗ. Ҫурӑм шӑмми ыратнипе нушалакансене те йышӑнаҫҫӗ. Халӗ ортопедсем ҫӗнӗ мелпе ӗҫлеме тытӑннӑ. 3D технологипе усӑ кураҫҫӗ. Ҫакӑ кашни ҫын валли уйрӑм протез ӑсталама май парать. Ҫулталӑкне сакӑр пин ытла операци тата вӑтӑр пине яхӑн консультаци ирттереҫҫӗ. Паян Шупашкарти патшалӑх травматологи центрне хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Ҫакна тӗрлӗ сертификатсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ӗҫре палӑрнисене республика пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тав хучӗсем парса чысларӗ. Чӑваш Енре фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвасси ҫулран ҫул аталанса пырать. Кӑҫал республикӑра ҫакнашкал тепӗр 26 медицина ҫурчӗ ҫӗклемелле. Вӑл шутра Етӗрне районӗнчи Килтӗшре те. Халӑх ҫӗнӗ пункт уҫӑласса мӗншӗн чӑтӑмсӑр кӗтет? Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Килтӗш ялӗн пӗр вӗҫӗнчен фельдшерпа акушер пунктне утса ҫитме 3 ҫухрӑм. Кӗркунне-ҫуркунне пылчӑк, хӗлле юр чухне ватӑ ҫынсене питӗ чӑрмавлӑ. Килтӗшри шкула хупсан 2007 ҫулта ял тӑрӑхӗн администрацине, клуба, библиотекӑна тата фельдшер пунктне пушаннӑ ҫурта куҫарнӑ. Малтан шутласаччӗ ӗнтӗ пӗр ҫӗртре пулсан пирӗншӗн лайӑх пулать тесе. Пурнӑҫ иртнӗҫемӗн ял халӑхӗ ватӑлса пырать. Фельдшер пунктне ҫитме вӗсене йывӑрланса пычӗ. Ҫулӗ инҫе-и, ҫывӑх-и, сывлӑх хавшасан тухтӑр патне ирӗксӗрех тухса утмалла. Сӑмах май, Екатерина Алексеева фельдшер ку ялта 2011 ҫултанпа ӗҫлет. 218 ҫын сывлӑхне тимлесе тӑрать вӑл. Давлени виҫетпӗр, процедурӑсем тӑватпӑр. Пӗтӗм процедурӑсене кунта тӑватпӑр. А так йывӑррисем патне яла ҫӳреп веҫех. Тивӗҫлӗ канури Римма Федоровӑпа Нина Андреева хӑйсем ӗҫленӗ шкул ҫуртне халӗ те час-часах ҫӳреҫҫӗ. Фельдшерпа канашламалли тупӑнсах тӑрать вӗсен. Халь ак кунта килес пулсан хамӑр урамран магазин патне ҫитрӗм. Магазин патӗнчен кунталла ҫак урампа тӑвалла хӑпартӑм. Пире ват ҫынсене йывӑртарах. Пурте калаҫ, ҫав медпункта таҫта кайса лартрӗҫ ял вӗҫне тесе. Фельдшерпа акушер пункчӗ уҫсассӑн пирӗн пата ҫулталӑкра пӗрре те пулин ядринтан пирӗн пата специалистсем килсе пире кирлӗ вӑхӑтра пулӑшусем парасса, тӗрӗслесе тӑрасса шанса тӑратпӑр. Мӗнле калаҫҫӗ-ха? Турри пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан кӑҫалхи ҫул пирӗн ялта та фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑласса шанас килет. Строительство Килтӗшре ака уйӑхӗнче пуҫланмалла. Пухусенче ял халӑхӗ пирӗнпе ыйтма пуҫларӗ. Вот Чӑваш Республикинче ФАПсем тӑваҫҫӗ. Килтӗш ялӗнче те ҫӗнӗ ФАП тума юрамасть-и тесе эпир вара комисси чӗнтӗмӗр. Здравоохранени министерстви представительсем район больницинчен килчӗҫ. Хамӑр ял халӑхӗ депутачӗсем, старостӑсем пухӑннӑ хыҫҫӑн калаҫса татӑлтӑмӑр та ҫывӑх вӑхӑтра пире шантарса каларӗҫ, Килтӗш ялӗнче ФАП пулать тесе. Халӑх кӗтнӗ пекех медицина учрежденине ял варринче ҫӗклӗҫ. Унта шыв, ҫутӑ, газ кӗртесси пирки килӗшӳсем тӑваҫҫӗ халӗ. Сӑмах май, кӑҫал Килтӗшри шкул урамне ҫул сарасшӑн. Эппин, авӑн уйӑхӗнче хута яма палӑртнӑ ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне ҫитме тата меллӗрех пулӗ ял ҫыннисене. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов. Шупашкарти пӗрлехи дежурнӑйпа диспетчер службин номерӗ улшӑннӑ. Халӗ унта 13 813 номерпе шӑнкӑравлама пулать. Ҫавӑн пекех ултӑ цифрӑран тӑракан номер те пур 23 13 813. Унпа кирек епле телефонран та шӑнкӑравлама пулать, килтинчен те, кӗсьеринчен те. 13 813 номерпе вара пур оператор та ҫыхӑнтараймӗ. Служба пуҫлӑхӗ Валерий Гладков пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе Мегафонран тата МТСран шӑнкӑравлама май пур. Сӑмах май, пӗрлехи дежурнӑйпа диспетчер служби йӗркеленӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Кунсерен унта 300-шер шӑнкӑрав йышӑнаҫҫӗ. Авари пулсан вара сакӑр ҫӗре те ҫитет. Ҫӗнтерӳ вальсне ӑҫта ташлама вӗрентеҫҫӗ тата политикӑпа мода мӗнле ҫыхӑннӑ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Компания «Теплэко» – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где Теплэко был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания Теплэко проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Чебоксары, встречай новое поступление качественных весенних курток на ярмарке Ермак. Женские и мужские модели до 72 размера по оптовым ценам от производителей. Максидом, проспект Максима Горького, 49. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Из Атлашева. Это своя ферма, свое производство, свои магазины. Чтобы на ваших столах всегда были натуральные продукты. Вкусное молоко, мясные деликатесы, ароматная выпечка. Закажите в интернет-магазине с доставкой на дом. Дни детского здорового зрения в салонах первой оптической компании. С 22 февраля по 20 марта бесплатная консультация детского офтальмолога для вашего ребенка. Обязательная запись по телефону 44 02 30. Колбаса краковская от Вурнарского мясокомбината. Ничего лишнего, только мясо и специи. Оцените тот самый вкус краковской от Вурнарского мясокомбината. Внимание! В фирменном магазине «Авика» поступление новой коллекции элегантных демисезонных пальто. И не пропустите скидку на коллекцию прошлых сезонов. Проспект Ленина, дом 21. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарсем Ҫӗнтерӳ вальсне хатӗрленеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри акцие тӗп хулара пиллӗкмӗш хут ирттереҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе мӑшӑрсем аслӑ уява халалласа вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑпа ташлаҫҫӗ. Кӑҫал акцие мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ тата пӗрремӗш репетицисем ӑҫта иртеҫҫӗ? Кун пирки пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Залра пӗр пушӑ вырӑн та ҫук. Шупашкарсем тӑрӑшса вальсӑн тӗп хусканӑвӗсене вӗренеҫҫӗ. Илемлӗ ташлама, кӗлеткене тӳрӗ тытма, кӗвве туйма нумай тӑрӑшмалла, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ҫавӑнпа та кӑҫал Ҫӗнтерӳ кунне ритм студире маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Занятисене эрнере 3-4 хут ирттереҫҫӗ. Хальлӗхе мӑшӑрсем залра вӗренеҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтсан вара урама ташлама тухӗҫ. Пӗлтӗр акцие 100 ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал хастарсен шучӗ тата нумайрах. Уйрӑмах ҫамрӑксем йышлӑн килни савӑнтарать, палӑртать студи ертӳҫи Борис Ильин. Хӑш-пӗр мӑшӑрсем кашни ҫулах акцие хутшӑнаҫҫӗ. Надежда Лукиянова вара Хӗрлӗ тӳремре аслисем мӗнле ташланине курса хӑй те вӗсемпе пӗрле пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫӗнтерӳ вальсӗ пирки эпӗ малтанах пӗлнӗ ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулне 11-мӗш класра пулнӑ пирки кунта килме май пулмарӗ. Ҫавӑнпа ҫак ҫул хамӑн ӗмӗте пурнӑҫласа терӗм. Вальс ташлама эпӗ пӗлкелетӗп-ха, кунта тата лайӑхрах вӗрентӗм. Ҫак ташӑпа эпир пурте пирӗн мӑн асаттесене Аслӑ Ҫӗнтерӳшӗн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Аслӑ уявӗччен тепӗр 2 уйӑх кӑна юлнӑ. Ҫак тапхӑрта ташӑҫсен чи паллӑ ҫӗнтерӳ юррипе ташӑра ҫаврӑнма вӗренсе ҫитмелле. Ҫавӑн пекех кӑҫал вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи кӗвӗпе тепӗр ҫӗнӗ ташӑ хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе мӗнле номер пулассине вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Акцие кашни хутшӑнма пултарать. Ташлама пурне те тӳлевсӗрех вӗрентӗҫ. Кӑҫалхи уяв та яланхиллех илемлӗ те мӑнаҫлӑ иртессе шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Виктор Степанов. Политика тата мода. Ҫавӑн пек ятпа Шупашкарта ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ку икӗ ӑнлав мӗнле ҫыхӑннӑ? Ҫакӑ тата ытти ыйтусен хуравне Чӑваш тӗррин музейӗнче пӗлме пулать. Куравра манекенсем зал тӑрӑх утса ҫӳренӗ пекех туйӑнаҫҫӗ. Экспозицие Наци музейӗпе Питӗрти политика историйӗн музейӗ пӗрле хатӗрленӗ. Тумтирсӗр пуҫне кунта тӗрлӗ сӑнӳкерчӗкпе документпа, журналпа паллашма пулать. Вӗсем мода аталанӑвне 1920 ҫултан пуҫласа 2000-мӗш ҫулсем таран сӑнлаҫҫӗ. Политикӑпа мода, хӑш-пӗрисем калаҫ, мӗнле ҫыхӑну ку политикӑпа мода хушшинче пулма пултарать деп калап. Чӑнах та ҫыхӑну пур, мӗншӗн тесен ҫын мӗнле тӑхӑнса ҫӳресси вӑл ҫӗршыв мӗнле пурӑннинчен питӗ килсе тӑрать. Сӑмахран, иртнӗ ӗмӗрте, вӑтӑрмӗш ҫулсенче ҫар пекрех тӑхӑннӑ арҫынсем питӗ нумай пулнӑ. Хӗрарӑмсем хушшинчен те ҫар тумӗ пек пекрех тӑхӑннӑ япаласем тӑхӑннӑ ҫынсем те нумай пулнӑ. Мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр, вӑтӑрмӗш ҫулсем ку вӑл вӑхӑтра граждан вӑрҫи кӑна пӗтсе ҫитнӗ. Унтан Ҫӗршывра ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ вӑхӑтсем. Курава уҫма мода индустрийӗпе ҫыхӑннӑ ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Людмила Еремина, облик вӗренӳ центрӗн директорӗ пулнӑскер, ҫак пӗлӳ заведенийӗ мода халӑх патне ҫиттӗр тесе нумай ӗҫ тунине ҫирӗплетрӗ. Тумтир ҫӗлеме касакансенчен ытларахӑшӗ шӑпах обликра вӗренеҫҫӗ. Куравӑн пӗр пайӗ хальхи чӑваш модельерӗсен ӗҫӗсенчен тӑрать. Вӗсен йышӗнче Татьяна Шаронова ӑсталанисем те пур. Вӑл Шупашкарти мода ҫуртӗнче 90-мӗш ҫулсенче тӑрӑшнӑ. Интернет, фэшн-каналсем пулман, журнал тупма та йывӑрччӗ. Пӗр пуртӑ модӑн кӑна пулса, ҫапах унта та пире кирли сахалччӗ, аса илет ҫав вӑхӑта Татьяна Шаронова. Курав мода сферинче ӗҫлеме кӑмӑл тӑвакан ҫамрӑксене те, аслӑ ҫынсене те кӑсӑклӑ пуласси куҫ кӗрет. Пирӗн музей фондӗнче 20-мӗш ӗмӗрти халӑх, халӑх хула халӑхӗ, ял халӑхӗ тӑхӑнса ҫӳрекен тумтир сахал. Енчен те камӑн килте ҫак 70-мӗш, 60-мӗш, 50-мӗш ҫулхи кӗпе, тумтир, атӑ-пушмак, пуҫа тӑхӑнмалли капӑрсем сыхланса юлнӑ пулсан эпир хапӑл тусах пирӗн музей фондне йышӑнатпӑр. Политика тата мода курав ҫу уйӑхӗн вӗҫӗчченех ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Игорь Ульянов. Шупашкарти кӳлемӗшре пӑр ҫинче машинпа ӑмӑртакансен Раҫҫей кубокӗ иртрӗ. Тольятти, Шупашкар, Мускав облаҫӗ, унтан каллех Тольяттипе Шупашкар. Ҫӗршыври автомобиль федерацийӗн кубокӗшӗн ӑмӑртакансем 4 уйӑха тӑсӑлнӑ марафонӑн юлашки тапхӑрӗнче тупӑшрӗҫ. 3 тӗрлӗ машинпа 28 пилот старта тухрӗ. Чӑваш Ен чысне Денис Рыбкин, Сергей Малов тата Андрей Васильев хӳтӗлерӗҫ. Пурте вӗсем 1400 кубла сантиметрлӑ двигательлӗ машинсемпе ӑмӑртрӗҫ. Хӑйсен ушкӑнӗнче 2-мӗш вырӑна тухма пултарчӗҫ. Андрей Васильев вара турнирӑн 5 тапхӑрӗн кӑтартӑвӗсемпе пьедесталӑн 3-мӗш картлашки ҫинче тӑма тивӗҫ пулчӗ. Хӑвӑртрах машинсемпе ӑмӑртакансен йышӗнче Хусантан килнӗ Раис Миниханов мала тухрӗ. Пӗтӗмӗшле турнирӑн ҫӗнтерӳҫи Тольяттири Михаил Симонов пулчӗ. G-Energy кубокӗн трофейне вара Пушкӑрт Республикинчи Альберт Гайнуллин ҫӗнсе илчӗ. Ҫакӑнпа чӑвашла хыпарсен кӑларӑмӗ вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе ыранхи тӑхӑр сехетчен сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.